Шкул ҫулне ҫитменнисен Шупашкарти 203-мӗш учрежденинче уяв иртрӗ. Унта 370 шӑпӑрлана садике ҫӳрекенсен йышне илчӗҫ. Воспитательсем ачасене мӗншӗн ҫапла хавхалантараҫҫӗ? Тупсӑмӗ сюжетра. Садикри аслӑ ушкӑна ҫӳрекен ачасем ҫак уява эрни-эрнипех тӗплӗн хатӗрленнӗ. Хитре кӗпесем, ташӑ-юрӑ пӗтӗмпех тин кӑна садике килнӗ ачасемшӗн. Пиллӗк культури шӑпӑрлансем икӗ-виҫӗ ҫулти юлташӗсене кунти пурнӑҫпа паллаштараҫҫӗ, пӗр-пӗринпе туслӑ пулмаллине тата аслисене итлемеллине вӗрентеҫҫӗ. Пӗчӗк ачасенчен малалла шкул ачисем те пулмалла. Садикрен ҫакӑн пек уявсем, садикре туса пани ҫакӑн пек уявсем питӗ савӑнтараҫҫӗ. Йӑрӑ ачасем нумай пулмасть уҫӑлнӑ садикӗн ятне чӑннипех тӳрре кӑлараҫҫӗ. Аслӑраххисем кунта кӗҫӗннисене хӑйсем мӗн пӗлнине вӗрентеҫҫӗ. Ҫакӑ пӗчӗкскерсене садике часрах хӑнӑхма пулӑшать теҫҫӗ вӗсем. Уяв вӗҫӗнче кӗҫӗн ушкӑна килнисене ятарлӑ медальсем парса савӑнтарчӗҫ. Ҫак парне ачасене пурнӑҫӑн ҫӗнӗ тапхӑрне куҫнине аса илтерсе тӑмалла. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать, дошколенок, каярахпа школьник, каярахпа студент, каярахпа уже сотрудник мӗнле те пулин ӗҫре. Вот ҫавӑн пек пурнӑҫ вӑл пӗчӗк ачаранах уже ӑнланса пыраҫҫӗ, что вӗсем коллектива килнӗ, что вӗсен урӑх пурнӑҫ пуҫланать. Ҫак мероприяти питӗ интересно, ачасене питӗ килӗшет. Ҫакӑн пек мероприятисем нумай пулсан питӗ аван пулмалла. 203-мӗш ача сачӗ халӗ Шупашкарти чи пысӑккисенчен пӗри. Вӑл икӗ корпусран тӑрать. Пӗрремӗшне 2014-мӗш ҫулта, иккӗмӗшне икӗ уйӑх каялла кӑна уҫнӑ. Тата ҫакна палӑртмалла. Кӑҫал кунта вунӑ ҫамрӑк специалист ӗҫе вырнаҫнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсене валли те уяв йӗркелеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Валентина Алексеева, Виктор Степанов.